Nagomba nanjye mbaze ndababwira uwundi uwo Neva mwumva ninde? Neva n'umuntu adashaka yuko urwaruka rw'ubu rukura nk'uko yakuze. Mu gukura kwanje narahomvye, mugabo kubera namenye uruhombo arico gituma ashaka ko mwebwe mwunguka mutarinze guhomba. Ubwa mbere nuko nabaye nkiri mu mashuri matoyi ca ndabura umuvyeyi, aho abandi bana bahora bitwa imfuvyi turi kumwe n'umuvyeyi asigaye mama yavyaye, nawe nyene yarase kwiyita umupfakazi, arondera ingene aguma abaho mu buzima kandi yari umurimyi nk'abandi, yari muri bamwe bita nyarucari. Igituma iyo mvuze yuko ingwano ari mbi, nashitse mu Buyabaga ca ndabuhomba, ngeze mw'ishuri rya kaminuza muri première licence niho haciye hatera ingorane mu gihugu, mwumva nari ntanguye kurondema bwanje. Jewe rero ivyo bibaye, ariko kubera bimwe nababwira ubutegetsi bw'igihugu butari bushoboye gukingira umwenegihugu, mukicwa citse kw'icumu, twabuze umutekano, tubura amahoro. Murazi yuko bakubujije kwiga wiga ibindi. Ndoga harya haruguru mu misozi mu kibira kugira ngo dushobore kwikinga abariko baraduhiga, kuko leta ntiyari igishoboye kudukingira, batwica babona ndetse kibira kugira ngo dushobore kwikinga abariko baraduhiga, kuko leta ntiyari igishoboye kudukingira, batwica babona ndetse ugasa n'ingabo z'igihugu ugasanga nazo zibirimwo. Urwo rugamba rwarabandanije, hanyuma tugira Imana turuheza mu mwumvikano. Tumaze kugira amasezerano yo guhagarika ingwano, turaza i Bujumbura, mba mu bakuru ba mbere bajejwe gukurikirana ingene amasezerano y'amahoro aja mu ngiro, haba mu kwinjiza mu gukora igisirikare gishasha n'igipolisi, haba ndetse no gusubiza ibintu ku murongo mu gihugu. Niho natanguye kubona yuko ubuyabaga bwanje nabuhomvye, kuko nagarutse mfise imyaka 37. Turazi yuko umuntu kugira ngo ashikane imyaka 50 ari umuntu ahatangura kurya ivyamwa, akora kuva ku myaka 18 gushika ku 50. Jewe rero nuvuga yuko nari maze guhomba imyaka 18 yo gukora nkorera kazoza kanje. Uhomvye imyaka 18 mu myaka 32 yo gukora, murumva yuko rwari uruhombo rukomeye. Muranzi ico gihe yabaye umushikiranganji w'intwaro hagati n'umutekano mu 2007, hacatera inzara mu gihugu. Umushikiranganji w'intwaro hagati n'umutekano rero hateye inzara niwe ibiteye, kuko ntaryama. Uza wumva ko hari inzara, urondera imfashanyo. Niho rero natanguye kwiyumvira, none iki gihugu kirimwo imvura, iki gihugu mbona kirimwo abantu b'abarimyi, bigenda gute kugira ngo basonze? Ntangura kwiyumvira icotuma abantu bafungura. Ico gihe niho natanguye kubigisha yuko ushobora kuvoma amazi mu mwonga, ugashobora kuvomera ibitegwa vyawe muci. Muribuka amajambo nagiye ndavuga kugira ngo tuyibukanye. Naratanguye ndavuga ijambo nti: "Inkoko iravyara inka mu mwanya mutoya." Muribuka ko benshi barantwenze ngo: "Umva uwo mugabo, ivyo azanye n'ibiki?" Naguze ndabisubiramwo, ntihagire umuntu yiyumvira ko adashobora gutunga. Inkoko iravyara inka. Ico cigwa ndacigisha gushikaho urwaruka rwumva ivyo ari vyo, n'abana bo muri primaire gushikaho bavyumva ko inkoko ivyara inka kandi mu mwanya mutoya. Iyi vyara gute? Inkoko itaye amagi, dufate 10 gusa, ikiberura imiswi munani. Inkoko munani zikuze, shaka ukuremwo zine zikuze, zivamwo ikibuguru c'ingurube, ugasigarana izo zindi zihaguma zita amagi, zisubira kunguka. Ca kibuguru c'ingurube uguze naco kiraduga, heza umwaka kiba kivyaye ingurube hagati ya 6 na 10, nazo ugasubira ukazorora. Uzoroye zikuze, cukuramwo zitatu, usigarane izindi. Izo zitatu zigurishije, ico gihe waraguramwo inyana y'inka. Casanga mu myaka itarenga 3 urashobora kuba ufise inka, ufise ingurube, ufise inkoko, kandi vyose vyavuye mu muswi uyu w'inkoko. Abenshi rero bavyumvise, hariho urwaruka rwabisamiye hagufi, ruca rurabandanya. Wiyumviriye uruhombo wagize, ugashaka kurukurayo n'ingoga, ukora ivyunguka n'ingoga. Nico gituma nabwiye nti: "Orora inkoko, worora ingurube, worora inkwavu, rima." Urimye uca wimbura. Hariya muri Rwibaga barabizi, ibiraya ubirimye, mu mezi atarenga 3 uba wimbuye, kandi ibiraya birunguka. Uburimyi n'ubworozi nibwo bwonyene bushobora kugukura mu ruhombo. Murazi irindi jambo nababwiye: duhindure ivyatsi bitaribwa, tubihindure ibiribwa. Aho hose benshi ntibabitegera, mugabo hariho abaca babibona yuko uhinduye ivyatsi bitaribwa ukabihindura ibiribwa, bikingira ibidukikije, ukongera ukabikuramwo imfungurwa. Naho nyene nk'abigwibaga barabizi, nababwiye nti: "Nimumbwire ishinge ico rimaze mu buzima," kuko n'inkiri y'ishinge ntishobora gukora n'iritiro rimwe. Ayo n'amajambo ngenderwako twagendeyeko. Uko bwaca siko bwira, urwaruka rutangura gukorana buke buke. Ndababwira nti: "Turi kumwe twese birashoboka, turi kumwe twese, turi kumwe twese birashoboka." Ico gihe narabivuze, iryo jambo narihereye mu ntara ya Ngozi ya kera. Nca nigisha urwaruka kuja hamwe, umwe azana inguvu afise, uwundi izo afise n'impano, batangura kuja hamwe, baca basanga bwa bundi turi kumwe twese birashoboka. Mbega mwoba kumwe mwese muri mu ngwano? Ntibikunda. Muri mu ngwano mwese muba mwatatanye, muguma mwiruka muturatura, ntushobora guteka umutwe. None mwoja hamwe gute ko bidakunda? Mbega woteka umutwe gute ari mu ngwano? Ivyo vyaradukujije. Noneho rero aho mbere ikizigenza hoho mwarabibonye, nazanye icitwa leta mvyeyi, leta nkozi. Kubera iki? Leta mvyeyi itegerezwa gukingira abenegihugu, bakumva ko atakarenganyo kahari, kuko umuvyeyi ntarenganya, ategerezwa kubakingira kurya kw'inkoko ikingira ubuswi bwayo. Leta nkozi ni leta abenegihugu bose bakora, kandi twese tuvuye hasi. Muravyibuka nabitanguye mu 2020, murabona akarusho n'uno munsi tumaze kuronka. Sanga urwaruka rwose aho naca baririmba ururirimbo rwitwa chômage. Igitero yari chômage icitabiri, cafata urwaruka rwize, rufise amashuri menshi. Muravyibuka retraite de jeunes diplômés de haut niveau. Turaja hamwe tuti: mbega iryo jambo chômage tworikura gute mu rurimi rw'urwaruka mu Burundi? Mwese mwaraterera ivyiyumviro, kuko umuti ntuva ku wundi muntu, uva muri wewe nyene. Tugiye hamwe twaratoye umuti, turugwaruka rw'incabwenge. Niho havuye uwo mugambi PAEEJ. Murazi ko ariho wavuye umugambi PAEEJ. Ubu uratanguye, naho watanguye umeze nk'ucumbagira, ariko buke buke twese twaragiye hamwe, turagira amayeri yose, umugambi PAEEJ urarama. Sinovuga nti ndababaze nti tugeze he, ntaho nzi, nimwe muhazi. Ntaho nzi aho tugeze tugenda mu iterambere, nimwe muhazi, kuko nimwe muraba aho mugeze. Ariko ico nobabwira, muri rwa ruhombo nagira mu buyabaga bwanje, naje nagumye nteka umutwe ingene nihombora, ingene nkurayo échec nshobore kuduga. Uno munsi je simbeshejweho nuko ndi umukuru w'igihugu, mbeshejweho n'ibikorwa nakoze kuva ico gihe kandi n'ubu mbandanya. Maze kuza gutembera iwanje barabizi. Si nico gusa, ndigisha n'abana banje. Nta mwana w'iwanje asaba amavuta, nta mwana w'iwanje asaba impuzu, nta mwana w'iwanje asaba ikirato, aracironderera, kuko barabonye iyo biza biva. Erega niyo n'inyungu. None rero sinipfuza yuko urwaruka rw'Uburundi, ndetse n'urwaruka rwa Afurika, rwoca muri izo nzira je naciyemwo. Narumvise ko ari uruhombo. Intambara narayigiyemwo jewe, ntawantumiye. Murumva ko nari nk'impunzi, ndiko ndikinga abicanyi, ariko icavuyemwo ni uko uburiro twarose amahoro. Nico gituma ntipfuza ingwano muri iki gihugu cacu. Kandi n'ubu ndabatangarije, umuntu azorota yozana ingwano mu Burundi, ari uwo ngaha canke ari uw'inyuma, ingwano izohera iwe, iherera iwe. Ari Umurundi canke ari umunyamahanga, uwuzotuzanira intambara izohera iwe, iherere iwe nyene. Ntidushobora kwemera ko Uburundi buzosubira muri ivyo twaciyemwo. Dukeneye ko urwaruka rwacu rukura rugwaruka. Dushaka urundi ruvyaro rushasha, uruvyaro ruzokwerekana yuko amahoro ari kirumara mu gihugu. Aha rero rumva twese ni ukwama duhagarariye ayo mahoro. Mwebwe rwaruka muva mu bihugu bitandukanye, nagira ndababwire yuko intambara ni mbi. Abari mu bihugu vy'intambara murabizi. Nico gituma nabasavye yuko mwese mwoba ba ambassadeur de la paix, mukaja mu bihugu vyanyu mukavuga muti: tuve mu ntambara, tuyivemwo, tuje mu mahoro. Hariho umwasi dusangiye. Umwasi dusangiye muri Afurika ni ubukene. None ni kubera iki tuja kurwanya utari umwasi, kandi hariho umwasi twogwanya? Urwaruka rwo muri Afurika, twese tuve hasi, turwanye umwasi twese dusangiye yitwa ubukene. Uwo turi kumwe twese tuzomunesha, ariko tukishinga turabana nk'abantu baraba. Muze mumenye yuko tazopfa tuvuye naho turi. Twanke umuntu wese aza kutubwira ibindi. Ibanga ryo gutera imbere sirindi, ni ugukora. Imana ikirema umuntu, yamuremye imushyira mu murima mwiza. Imana imbere yo kurema umuntu yabanje gushyira umutahe ngaha kuri iyi si, ishyiraho ibikwiye byose. Nta kintu na kimwe murabona mukora kitavuye mu biri ngaha ku isi. Izo telefone mugendana ziva mu butare, izo modoka zose ziva mu butare, izo ntebe mwicayemwo ziva mu biti byacu. Nta na kimwe Imana itari yashyizeho. Yaduhaye umutahe, ikiduha ubwenge. Nico gituma yatubwiye iti: "Akira umurima, uwurime, wongere uwuzigame." Iryo ni ijambo nkoramutima umwe wese yotegerezwa kumva. Urwaruka rero rukure neza, mugende mutwaye yuko intambara ni mbi, intwaro mbi ni mbi, kubeshwaho no gusega ni bibi. Ujya muntu atunze, mumenye yuko nawe nyene yabanje gukora kugira agatunge. Uno munsi hariho abashaka guca bagenda ngo abahe akazi. Wewe yari yagahawe nande? Mbega umudogitere wa mbere yigishijwe n'umunande? Umudogitere yitwa ngo iki? Ubwenge turabufise. Nico gituma kizira kubeshwaho no gusega. Urwaruka rwo mu Burundi rurabizi. Nama ndiko ndababwira nti: "Hari igihugu murabona ciza kurusha Uburundi?" Bose bavuga bati: "Ni ciza." Ni none ko murota viza y'Iburaya, ko murota viza ya Amerika, ko murota viza ya Dubayi? Ni ukuvuga dushaka kujaho abantu bakoze baratera imbere kugira tubeho tutarushe. Mbega ko mutarota viza yo mu Bushinwa? Ni ukubera mu Bushinwa atawubaha adakoze. Dushaka kugenda ahantu hari amaserivisi. Ukazobaho ubeshejweho n'ibiva mu maboko y'uwundi, ntuzopfa uteye imbere. Kugira utere imbere utegerezwa kwiha. Shaka yuko urwaruka rero rwose rwa Afurika n'urwaruka rw'Uburundi muzoshikana imyaka 50 umwe wese yiha, usoroma ivyo warondeye ukiri muto. Gukora rero no gutangura uno munsi. Dutangure uno munsi, ntidutangure dutevye. Mwumvise uwondi, mwumvise aho naciye. Sinshaka ko mwohaca, nshaka yuko duca mu nzira igororotse. Nico gituma nzokora ibishoboka vyose kugira ngo urwaruka rwacu rube uruvyaro rushasha ruca mu nzira igororotse. Aha nca mbwira indongozi z'Uburundi zose: ntitugire uburongozi bugoyagoya, tugire uburongozi bushoboye gukingira bene gihugu, uburongozi bushoboye kurwanya akarenganya kariko kose, kugira ngo abantu bose bakore umutima uri mu nda, bishira bakizana. None rero ko mpejeje kubashingira iyo ntahe.